Aqpoeq-anr bae tafler nae tercuiv-aer mawf mir-a lawq. Aqpoeq aqyawf nar-a lawq, heugar Miqyaer gar mr nae ngaq-anr zawr-aer gaq-awr nae, saqlaq-anr zawr-aer gaq-awr nae, uqduq tanqnymr-anr zawr-aer gaq-eu aqpoeq tiq ghaq pyeuf mae lawq. Aqyawf tiq ghaq teq ir-eu laer aer-eu-aq, ngamaf Kalizaq lafkhoer ghaq khawf teq ir-awr nae, nuinoeq nuidur bif-eu tiq ghaq teq ir-euq mir-a lawq. Teumirnae ngamaf naeq-aer teumyan khofdaef khawvlaf-awr nae, teumyan ni yadaef-eu khoer iqnan taf nar saq saq mae laer aer ngae, nuima lafkhoer jir ni ghawqshar shaq-aer ghae mir-a lawq. Aqnav iqnan aqduimaf heugar lartaq nae jawr-eu yawqghaq navluf khawf ni, yawsanr jir-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer nuima cawshaq-awr nae, nuima lafkhoer tsawrngoer ngoer-eu lof-aer nuima lafkhoer-aq ghawqshar shaq-aer ghae-awr nae, aqyawf paeq naeq-aer nuima tiqkawv lof-aer cawshaq-eu jeq pyeuf ma. Aerkhawf ni Kali-euq lafkhoer ghofdaef lar-eu, Kali-euq lafkhoer ghoflar-awr nae, Kali-anr janlar-eu lafkhoer nae aqyawf yashir-euq baqda mirnae, aqyawf mirtsaq khoertav caev paq-aer ghae garma khoertiq lafkhoer caev-awr nae, mr paq-aer shar paq-aer ghae jeq khoer yawqjeq navluf aqyawf mr keuv jir-awr, mrluiv jir-awr, arsaq saqlar ngae, zifdan ni ghae nuijan khoer hmq pi-awr nae tuvtaeq-awr nae, aqyawf arsaq saq-euq baqda mirnae, Miqyaer mirkhanq aqyawf-euq pyeuf mae laer, aqyawf lafsawq khoergha mae laer aqdui ha noeqsiq noeqmawr nya-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer-aq aqdui ha paq maqtaq-awr nae, laqkhaq caer har gha-awr nae, nuisar ha gha gar arzaq beu jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae aqyawf-anr bae noeqkeuv aryaq lafkhoer nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer turlar-awr nae, ciqcurni ghae-eu lafkhoer aqpoeq dzeur-gha aqyawf-anr bae tiqkawv lof-aer noeqkeuv gharduq ciqcurni naqliq tiq nav tiq-aer ghaq tiqkawv lof-aer noeqkeuv lar ma lawq. Dur aer-eu ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf daef taef-a. Daefluf-awr ngaq-anr jan-euq tsawrhaq tiqjawr-ir maqpar shir-a laer mae lawq. Ardanq baelar gar saqlaq ardan guiqlanq tiqpov bishar ma lawq. Miqyaer mirkhanq-anr nawmaf le mawr laf. Miqyaer-euq mirkhanq-anr noeqshaq dzer maqjav. Khoergar laqkhaq caer dui nawmaf le mawr laf. Ngaq nuima khoergar taef ya-eu ma. ก็ขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในนามเพื่อนผู้รับใช้ก็ดี หรือมาในนามที่รู้จักกับคุณพ่อที่เสียไปแล้วก็ดีนะครับ เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมกัน ก็ขอขอบคุณนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณพ่อเจือกานะครับ ผมประหยัดก่อนนะ จริงๆแล้วหมอโป๊กู แต่ว่าไปเปลี่ยนเป็นนามสกุลภาษาไทยเนาะ ก็เลย แล้วก็ขอขอบคุณด้วยวันนี้ท่านกำนันชัยวัฒน์ ชิมาชัย ก็มาอยู่ร่วมกับพวกเรานะครับ ท่านเป็นพ่อกำนันที่เยี่ยมเยียนลูกบ้านอยู่ทุกที่นะครับ ที่ไหนมีทุกข์อะไร มีความลำบากอะไร ท่านก็ไปเยี่ยมเยียน แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ท่านมาร่วมไว้อาลัยร่วมกันนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับท่านครับ แล้วก็อยากจะขออภัย ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสถานที่ก็คับแคบ แล้วก็การจัดงานก็อาจจะไม่สะดวกหลายอย่าง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ในฐานะเป็นเพื่อน เป็นพี่ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ตลอดจนผู้นำหมู่บ้านเนาะ ที่ในจุดนี้ที่เป็นประธานคริสตจักรเนาะ พี่สมชาติเนาะ แล้วก็หลายๆคนที่ช่วยกันดูแล แล้วก็อยากจะขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนในฐานะผู้รับใช้นะครับ อาจารย์คิมนะครับ ที่ซึ่งเป็นลูกเขยอาจารย์ฮันโยฮานเนาะ ก็อยู่ทางนู้น ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์เมย์ด้วยนะครับ ที่เป็นมิชชันนารีที่มาจากเกาหลีนะครับ เป็นเพื่อนร่วมรับใช้ด้วยกัน แล้วก็เวลามีอะไรแล้วก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ มันเนื่องจากว่าการจากไปของพ่อในโลกนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในวันนี้ ก็เลยทุกท่านก็มาร่วมไว้อาลัยด้วยกัน ก็ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วยกันนะครับ การต้อนรับที่ไม่ทั่วถึงอย่างใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกคนถือว่าเป็นลุงเป็นป้าหรือเป็นพี่น้องของเรา แล้วก็ช่วยกันซึ่งกันและกันเนาะ เนื่องจากสถานที่ก็ไม่ค่อยได้อำนวยเท่าไหร่ แล้วก็พี่น้องที่มาจากทางผาแตกด้วยเนาะ ที่ผู้ช่วย อดีตผู้ช่วยเนาะ ก็อยู่กับเรา แล้วก็พี่เขยก็มา แล้วก็ตลอดจนผู้ร่วมงานในทีมช่างงามเนาะ คริสตจักรทุกที่ก็มาร่วมด้วย แล้วอยากจะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นภาษาอาข่า จะเล่าเรื่องความเป็นมาของคุณพ่อสั้นๆ ก็เลยช่วงแรกๆ นี้ก็ผมก็พูดภาษาไทยก่อน แล้วก็เผื่อว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ Aqduimaf aqkar dawq nae ngaeq maqdeq lawr. Iqnan Iqnan-aer ma larkeuv taq nae jawr-eu tsawrcawq daqyan lawr. Yawqha navluf-anr nae yawzeu baw laf taf nae guiqlanq huiqma laer maqdeq lawr. Miqyaer gar mr cawq pyeuf-eu baqda mirnae larkeuv taq-euq aqduimaf maernmr gar jawrluf-eu ทีมช่างงาน lafkhoer Miqyaer gar mr cawq deuq saqlaq yawqha navluf-anr mae-aer khar nar, aqduimaf-euq saqlaq arjeuq lawr gar เป็นครูศาสนาและศิษยาภิบาลอยู่ที่คริสตจักรพระนครสวรรค์เนาะ ก็ท่านเป็นเกียรติมาเทศนา แล้วก็ประกอบพิธีฝังศพให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณมากที่ท่านว่างแล้วก็มาช่วยในวันนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์พรชัยก็ได้กลับมาร่วมงาน ก็ขอบคุณมากนะครับในวันนี้นะครับ Arnar, iqnan aer ma, gar ngaq da nae siqnya-eu nymrcawq baqda mirnae larkeuv naeq deuq khawf muiq-ar lawr-eq. Ngaq nae siqnya-eu mirnae lar-eu khawf muiq-ar, ngaq-euq aqnyir saqlaq Saqcai nae siqnya khawf ngeur, uqcawq daeqcawq pyeuf-awr nae, aqghoe zaq oer pyeuf-eu baqda mirnae, larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Ardanq bae dawq lafkhoer lawr khoertav, ngamaf pu tsov dae janr nar, ardov joejoe tiqpov bi tur mawfnya lawr-eq, tiqpov tur nae tserdov. Heu nar ngamaf-euq gar sartar kaq-anr bae Kalizaq geuf baebae lar-euq ghaq de lawr-eq. ประมาณ 40 khof byanlar maeq jir nar, aqyawf heugar arhu bo zanrsanrkhof tawq-eu mirnae lawr, aqdoeqma nae zanrdov dov-ir laer ya aer nga nar-eu mirnae, heugar deuq-anr jawrlar nar, teu Miqyaer nae kakhof-eu ghaqpyawq tiqjeq nga laer haw-aer lawr, garkawv maqjav lawnmr khawf Yeqsur-anr maqpov-a lawr-eq. Nar-eu tsawrhaq jav ghaq nya ghaq loq mae jir lawr, nar-eu saqlaq paw nar-eu mirnae, Yeqsur nae kakhof nae nar, aqyawf-eu gar geuflar taf nar, ngaq da jir ni-euq geuf caw lar-euq mirnae, ngaq da Kalizaq geuflar-awq, ประมาณ 34 khof, 35 khof-aer ghaq teunav byanlar nga laer ja ja jawr ma nar-eu mirnae, heu lafkhoer khawf siqnya-awr nae, ngaq-euq tsawrmawq maqlawr khoerpav lawr jeq tawq-awr nae jawrnawq siq lawr, aqyawf maqmir tiqkawv lof-aer jawrcawq pyeuf-eu baqda mirnae khawf, iqnan arsaq saq-eu mirnae larkeuv naeq-awq laer mirnae larkeuv naeq nga lawr, ngaq-euq pawtav jir ni lar-euq mirnae khawf guiqlanq yawma huiq nya lawr. Nar heu mirnae, ngaq da-euq zirgan janr gaq laer nar nar, พี่น้อง lawr, พี่น้องร่วมท้องแม่เดียวกัน nar, ngamaf-euq aqda nar, aqdir armar nar khof ghaq jawrlawr ngaq lawr-eq ngar, aqdir armar nar yawqjawr nav-anr ngaq ghaq laer noeq-a nga, khof dzeur yu, arnae, dzeur so, dzeur shaw nar, dzeur zan dzeur gha laer ngaq da nar, aqnyir saq nar nar, aqkhof dzeur pyaw laer tiq ghaq jawr-a jeq lawr, aqkhof bu dawq nya heughaq nar, ngaq khof khawf-anr nar shirkhav jeq ngaq da nyir nar, maqgaq-awr ไม่เคยได้ยินเนาะ ก็คุณพ่อมีน้องสาวเดียวแต่ตายแต่วัยก็เลยไม่เคยได้พูดให้ฟัง nar teumirnae heu nya ghaq jawr nga nar, ngaq da maernmr teu ngaq maer khof maernmr jawrgar nae beu shirjir nga, myaqmyaq lawr-eq nymr nar, ngaq-euq dzeur shaw shir khawf aqcuiv mae khof khawvlar nga nae nar, ngaq-euq dzeur zan zanrjaeq smr ghaq ghaq daef nga lawr, ngaq-euq dzeur shaw teq ghaq nar ngaq da nar aqnyir saq ghaq mirnae nar, zir nymr-eu mirnae laer khawf aernya aernar khawf ni, nymr 79 khof khawvlar gar lawr, aqyawf nar ghaq tiq khof, aqkhof tiqnan aer laf, hov tiqnan jeq lawr, ghaq tiq khof hov tiqnan teu ngae nae daefle-awr nae, 79 khof daef khawf gar zir jir ngaq teumirnae ngamaf-euq aqda lawr aqpoeq kawr dzeur laer kur-eu heughaq-euq zaqdeuq ngaq ghaq khof ghaq jawrgar nae shirkhav jir nga myaqmyaq-aer khawf nymr nar, ngaq da hawr nae ngaq-euq dzeur zan laer daefluf-eu ngaq da jir par shir-euq mirnae, nar ngaq-euq dzeur zan tiq ghaq dzaeqlar ngaq siq. Nar heu mirnae guiqlanq ghaqshar caw naeq ngar aqyawf jir ni daef-a daef nga laer aqkuir khar maqluv nya mirnae, ghaq baq baq baq-awr jawrluf mae lawr. Nar teumirnae ngamaf-euq aqda ngaq maernmr khof maernmr jawr-eu gar nae, aqpoeq kawr dzeur teughaq-euq zaqdeuq lawr heu ngaq maernmr-eu lafkhoer nar, aqyuif dzeur so laer kur-eu ghaq-euq zaq laer maqngeur taf nar, aqyuif dzeur shaw khawf ngeur, aqyuif dzeur zan khawf ngeur, ngaq da khawf ngeur laer nar, heudeuq zaq nar heugar jawr jir-a sartav kaq-anr bae lawr, heugar deuq-anr jawr jir luf mae. Nar heu mirnae, iqnan aqyawf shirlar-euq mirnae aqyawf garkawv daefjeq daefkawv khar noeq nyani aerlef-eu taf nar, yawf-awq laer taf nar, ngaq da nar khoerjeq-a jeq lawr, arhuba lafbuiq mirkaq khawfjir gar maqmuiq-anr bae khawfjeq aqkaq laer kur gar teugar daefle-a jeq. Arlawq khawfjeq aqkaq laer kur gar daefle-awr nae, nar guiqluir kaq laer kur gar tiqkhaeq jawrler nar, ngaqma nae sheuqdanq dzaq-euq ngeur jeq nga. Ngaqma ngaq da 25 khof khawvlar nae, ngaqma 17 khof khawvlar-euq ngaq da-anr bae danqdzaq ir-aq jeq nar, ngaq-euq sanrbo nar beu ngaqma-euq aryuif ghaq nga lawr. Ngaq-euq ma nar tavpaeq laer nga nar, saqlaq bo tar aqma nar tavdeu laer nga nar, tavpaeq hawr tavdeu laer kur mirnae nar tiqkawv lawr jawr mirnae, ngaq da jir ni-euq yawdzer dzer dzer jawr-eu jeq nga laer noeq ma. 25 khof-anr sheuq nar arhu-aq yawdzer dzer laer ya aer beu lawq. Nar zaqyo teumya maernmr jawr, zaq teumya ghaq jawr nga laer-aq, ngaq aqpoeq kawr dzeur teu shirkhav ngae, ngamaf-euq aqda deuq yawzaq nga. Ngaq-euq dzeur shaw deuq khof ngaq khof mr khawvlar-aq jeq laer nya dur-eq nga nar, murcoeq aqnmr pyaeqdzae-aer parbi shaq nar, uvlof shaqluf-eu baqda mirnae shaq-eu zanq-anr par ngeur laer miqzaq sheuqdzaq khawf yawshaq jeq ngar naeq-aer lawq nar mirnae, nar ngaqma aqyawf jir ni, aerma 17 khof khawvlar-euq zaqguq guq zaq ngaq da-anr bae noeqcaev-aer nae danqdzaq ir-awr nae yawdaef daef khawvlaf-euq teu, ngaq da nae jawr taf-euq teu 62 khof-aer ghaq ni jawr taf. 17 khof nae danqdzaq-aer nae 62 khof jawr taf-awr naeq lawr, ngaq da 79 khof-anr shir-euq mirnae, nar teumirnae heu dawqtawvluf guiqlanq tiqjeq pyeuf ngar khoernar, ngaq da dzeur gha heughaq ov nae nae nar, ngamaf ngaq maernmr jawr le. Arlawq ngaq maernmr jawr nar, nae tiqpov bi yawf bi yawf sher, tiqpov bi yaf tiqpov lar dov naeq sher lawq. Tsawrshir yawbui dov ngae maqngeur nar-awq ni, yawghaq heughaq laer jir maqghaq mawr nga lawq. Ngaq dmrma armiq ghaq manr jeq Taq-iq dawq maqle maqlawr ngae, aqkar dawq maqle maqlawr ngae mir-aer, ngaeq lawr jeq jeq nya aqgeu jeq dawq laer jir maqsiq nya ngaq jir tiqpov lar-eu paw lar dov-awq lawr ma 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 lawr. Ngaq da-eu nae jawr-eu deuq nar, aerjeq lawr. Ngar nar, ngaq-euq zaqyo aqyuif ghaq nar aqjeq laer kur-a aer lawr maqsiq ma shirkaq-eu-aq. Oerghaq jir shirkaq jir. Ardov, arjeq ardov lo saq shirkaq ngaq nar mir-aer ngar, oerghaq nga aer nar, aqdir aqmar nar, oer heu-aq nymr-aq aqyuif ghaq dur nae mr nmr-aq aqnyiq ngaq tiq ghaq nga nar, ngaq da-eu nae zaqdeuq-aer ngaq-euq aqcawq keuq ma deuq jir lar dawq lawr le. Nar nymr-aq zaqyo aqyuif ghaq pyeuflar nga nar, heughaq nar keuq ma aqyuif ghaq nga lawr. Aqma dan-a ghaq dan-a nae lawr-iq, aqdui ngar nar, aqyuif aqyuif ghaq mirnae ngaq da nae mawq caw mae lawr-iq. Myavpyawq jir ngaq da arjer durler jir yaqgur ngae tiqpawf maqdur ler lawr yar le. Khof khof nae ir nya laer yaq oer dzeur gha oer jawr nga laer. Teughaq gar ngeur nga aqyuif aqli laer nae. Tsawrmawq ngae mawq-aer nar aqda ngae durler mir-aer. Nar ngaq nae or nae nar, arlawr-iq nganyaf nyiq ghaq sheuqdanq jar nae jawr-eu uqmyanr khof khawf lar ma lawr nyiq tser smq tser dzaeq-ir mirnae. Kar nar, ngar jir aqbur taer baw taq-euq oeq ghaq lawr-iq aqbur taef taef-a. Kar nar, heughaq nar arsar nga lawr-iq, ngaq-euq ngaq da seq ghaq nga lawr sar ngaq teughaq nar-awq ni, miqyaq sheuq-awr nae nymr-aq maqjawr-a nar aqyawf jir aqbur tiq ghaq baw ceuq taq mae. Nar, khoernar, ngaq-euq argaq lawr saqlaq tsaqtsaq-ir nga aer nar khawf ni, miqyaq sheuq nar nymr keuvni awq yaq maqjawr le-aq siq lawr-iq heu ni aqyawf gharduq jir ni guiqlanq-aer sharcaw naeq nga lawr nar, ngaq-euq da seq ghaq nar armiq lawr-iq armiq heughaq nar armiq laer kur-a de. Ngaq-euq aqbur nyiq ghaq ngaq pyaq dmrma aqbur nyiq ghaq jawrgar nae aqyuif ghaq nga. Aqyawf jir ni partav paw jawrjawr gar mrcan nae smrmir mr dzaq-ir-awr nae, aqbur tiq ghaq jawr nga lawr aqbur tiq ghaq jawr nae nar, ngaq-euq aqjur or nae nar-awq ni aqbur aqnyir nyir saq ghaq mae heughaq nar lawr-iq heugar, heugar baqmir-anr bae danqdzaq-aer nae aqnyir aqkhaer laer danqdzaq-aer nae jawr nae, aqyawf or nae lar nar, zaqyo nyiq ghaq jawr-a, zaqyo nyiq ghaq jawr-a teumirnae aerlef taf nar, ngaq da dzeur gha or nae ngaq maernmr jawrgar, aqyawf-euq oeqpaq oeqma nar, oeq ghaq ngaq ghaq jawr nga lawr-iq ngaq ghaq jawr-eu lafkhoer nae heugar, ngaq ghaq taef maqngeur nga lawr ngaq zaq jir, oeq ghaq nar arsar zaq tiq ghaq, ngaq ghaq, khof ghaq siq ghaq, khof ghaq siq ghaq yaeq ghaq jawr nga lawr-iq. Nar heu lafkhoer nga aer nar, zaqyo or nae deuq aqli maqjawr nga lawr-iq zaqmiq ghaq or nae nar aqli nyiq ghaq jawr nga nar aqyawf oeqpaq oeqma heumya taef-a nar, oeqlaeq laer nar, oeqpaq oeqlaeq laer nar tiq ghaq nar ngaq-euq aqbur aqyuif ghaq or nae lawr lafbur danqdzaq-ir nae jawr khoerghaq nae, aqbur tiq ghaq baw taq nae jawr khoerghaq nae baw jir aqbur-a nar, teumirnae ngaq da zir jir ler ngae oeqpaq oeqlaeq khawf daef-a daef mawr-euq nga lawr-iq aerkhawf ni, aqli maqjawr gar nuinyir nyir-a laer ja mae ardov botav mir tiq lawr-iq nar aqmaq ghae nya nga lawr ya navlor guiqlanq huiqma de nuir ka-ir nya mae lawr-iq. Aqgeu nae jawr nae heugar zir jawr jir-euq mirnae ngaq da or nae, zaq oeqpaq oeqma heumya ghaq jawr nga laer heulof-aer bisiq-eu ma de lawr. Aqda aqyawf or nae nar beu aqbur nyiq ghaq jawr nae aqli smr ghaq jawr nga lawr. Khoernar, aer ma, aqyawf-euq oeqma oeqlaeq oeqlaeq laer aer nga le oeqpaq oeqlaeq nga nar aqbur tiq ghaq jawr laer uqshoe janaeq ma lawr ngaq arnanq aqyawf or nae jir aqbur tiq ghaq jawr ler nae nyiq khof byanlar mae nar khoer aqyawf jir mawr nae laqkhaq caer mae nar ngaqma khawf ni, nymr nar tiq ghaq tiq gar jawr-eu mirnae maqghof lar nya mir-a video call paw jir hawmawr hawmawr-aer laqkhaq caer caer jawr mae lawr. Heulof-aer mirnae heu nar khawf ni, yawnymr nymr laer ngaq pyaeq garkawv nga or nar, mqgar tiq gar saqsaq lar gar nar, ngaq da-anr bae noeqpoeq-awr nae ciqpoeq paq ghae jeq jav nya lawr-iq. Aqjeq jav nga laer taf nar yawbae tiqjeq nga aernar, ngaq da ghaqkhav deur aqda tiq ghaq pyeuf nga laer yawma noeq nya nga lawr-iq. Aqjox-aer nga taf nar, aqyawf shaq-eu zanq lafkhoer daef nga laer-aq ghaqkhav deur-awr nae, ngamaf zaq ngaq ghaq teu laejae-awr nae cuirhuiq naeq nga lawr-iq. Teumirnae heudeuq nar aqyawf-anr jaceuq-awr nae guiqlanq huiq khof paq ghae lawr. Lafbui pu-anr deni aer ma heugar ngaq-euq bawgawq arkawq paeq lawr arkawq paeq aqda-euq yawr khaqlo baf baf-aer ngaq manr manr manr-aer ngamaf-anr bae heulof cuirhuiq naeqlaf-eu heu aqyawf ghaqkhav deur nga de lawr. Nar, aer ma, zaqdeuq cu ngae jir ni-euq jirjov davler gar yawr guv-a lawr-iq zaqdeuq jawrsar maqdov-aer pyeuflar nar khawf ni, oerbar nymr ngaq nae gaqpae kataq-eu teu kawq-anr yaf-aer ngae taer noeq mir-a lawr uqma narlar nae, aqjox paq kaq paw teugar nae manq khaqdaq daq ghaq bafdav-awr nae, ngaq-anr bae bijiq-awr nae aqbawr irkawv jawrgar tawqtawq-ir-aer jaq tsawv tsawv-aer, aqyawf teu uqshawq yawnav-aer ngae nar ceuq ga mir-a lawq. Maeqshi paw mawrkaf lanr janq-awr nae, manq canr nae, ngaq-anr bae bidziq naeq-a nae lawr. Sheuq-eu nae ir nae aer cuq naeqlaf gar yawma noeqmawr nya lawq-iq. Khoer jirjov jov jov-aer, yaq jawrsar maqdov lar pyur maf-anr pyeuf-a nar, aqbawr yawkawv jawrgar le nar, jirjov cawv dav yaf-awr nae, ghaqmanr manr ler, oerjeq lawr khaqlo baf baf-aer aqjeq janrnya nga laer khoerlof janr nae, aqyawf jir ni jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir-eu tiq ghaq mae. Heulof-aer mirnae, jirjov jov paq-aer nar, aqbawr yawkawv khoer-awq ni nuima yawr muiq muiq-aer, nishawr pae biflar-eu tiqjeq maqngeur-a laer tov-aer naeq nae khoer-aer, aqbo huiq naeqlaf mirnae, ngaq da aqyawf teu nar, yapir-euq muir cuiv nav dawr nga laer khoerngae baq nar lawr-iq, aqyawf zir lafkhoer yapir-euq muir cuiv nav dawr-eu khoer, Nuima khawf arcuiv maqmuiq-a nar, aqpur cawq dae cawq taf-awr jawr ngae jir ni, aqyawf khoer aqlawq mcawq mrciq-eu laer ghae baqda mirnae, tiqdeuq deuq nav nae nymrkaq jirkaq taf taf-awr jawr ngae khawf, dawqpyaer-awq nmr pyaer dzaq-awq jav ngaeq doer khawf jav-eu dur laer, iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Iqnan aqyawf nar maqjawr pyeuf-ir baqda mirnae, tiqghaq tirghaq aqgeujeq nuima-anr maqlar-eu jeq lor jav nar khawf ni, iqbax bipyaeq naeq mawf mir-a laer aernaeq mawf nya arlawq. Khoernae ngaqda aqyawf jir ni-euq ghaqkhav deur-eu tiq ghaq mirnae lawr, ngaq pyaeq ngaqma aqyawf-anr tser siq khof-awr nar danqdzaq-ir-awr nae, laejae-awr nae, ngaq pyaeq maernmr-anr heulof-aer cu huiq naeqlaf-euq nga laer heughaq yawbae tiqjeq ngaqda-anr bae guiqlanq huiq khof naeq mawf nya. 48 khof, tiqnan khof 48 khof gar maqnga lawr. Teumirnae ngaqda nae cu naeqlaf-awr bawdaef nae cu naeqlaf-eu 48 khof-a daef keuv jir-eu guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae maqngeur-awr nawr-aq, iqnan aqyuif aqnyir maernmr cawq jir maqya mawr-a. Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan yapuq yamawr-euq saqlaq deuq hawr-eu aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bikeuv ma de. Oekeuv taq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq bikeuv ma. Aqjeq mirnae nar, aqkar tiqghaq maeqshi tiqpov keuvle, tiqghaq maeqshi tiqpov keuvle, tiqghaq aqda tiqpov shir mae arlawq. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer kurgaq-aer tsafgaq-awr, iqnan kurgaq-aer tsafgaq-awr yawkeuv lof-aer aqkar nan aqyuif aqnyir maeqshi keuvlar haw ni, yawqghaq navluf larkeuv-awr irkeuv ma de. Yawqghaq navluf guiqlanq bikeuv ma. Ngar yawmuiq laer lof-aer tsafgaq ma. Shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu, guvgav jeq hawr-eu, myavbir dov-eu jeq heu-aq, tsawrhaq maeqshi-aq maqgui jir shir nya arlawq. Maqgui jir shir nya. Aqjeq mirnae nar, iqbaxzaq ghawrmawr mirnae, zaqnav zaqgawr yasiq-eu zanq mir-a arlawq. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, noeqtmq taq-eu jeq, aqdui laeqhmq taq-eu jeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq miqkhanq-eu khanq-anr maqza urle-euq yawkaq aqdui nae jan-anr jeq heu maqya pov maqya par ni guiqlanq khawf khar shar caw de arlawq. Ngaeqma lawq, teu nar dawq ngaeq jir mq kawr nya nga lawr, noeqnoeq noeq-eu lor maqtsuif yawmyaq-eu mirnae lawr. Ngar nar ngaqda dzerghaq aqli smr ghaq tiq ghaq ma lawq. Teumirnae ngar daefle daef huiqlar ngae keuvni, yawqjir yir jir le ngae keuvni jawrluf ghaq nar, ngar ma lawq. Aqyawf narlar gorlar-euq teu nar hawq ni, ardanq bae ngae nar yawf uqcoeq coeq coeq-aer baerjaev danq-anr gar nar nya laer aer-a laer lawq. Ngar bae, aqyawf yawqjawr nav ya khawf ghoeq mirnae tov teuv teuv tov jawr-eu paq laer par noeq maqlanr lawq. Kar nar nya, kini lawqmeur ir-aer mawq-awr jawrgar nar ir-awr nae dzeughaq cawv-ir dzeughaq dzaq-ir muiq nar ngaq-awr tiqjeq mqdzeur nya laer aernaeq yawf lawq. Kar nar kini par ir-awq ni uqcoeq par coeq, baerjaev danq-anr par nar nya laer par aer-a laer yawf lawq. Kini ir nae maqgeuf nya nuq nya laer lobaq ya ir nya laer aer-a laer yawf lawq. Kar nar lobaq ir-awr nae-euq, Ersele tawq-ir nar aqyawf sanqpawf-awr gar urcuf danq nga laer aer-a lawq. Urcuf ghawqmya danq-eu mirnae, safghawr maqmuiq mirnae uqcoeq coeq nga laer aer-a ma lawq. Dzeughaq dzaq haw laer, dzeughaq dzaq-awr nae-euq, tiqghaq ghae-awr nae oe-awr nae-euq sanqpawf urcuf danq khoer suvdov nar, muiqlar paq safjir ghawrnya paq laer par aer-a lawq. Kar nar par ir-awr nae aqyawf sanqpawf-awr urcuf danq khoer suvdov laer ghawqmya nan par yuf-ir-aq lawq. Tiqjawq arduq par yuf-ir nae, par ghoflar ni haer maqtaq ler nya laer par aer-a laer lawq. Lobaq par ir nya siq laer-euq, lobaq ir lar ir lar ir lar can dzaqghaq jir, maqdzaq jir coer ni maqseu jir coer ni seu seu ghoflar ghoflar-euq, tov bidzaq bidzaq-aer bijawr ma lawq. Khoernar aqyawf par ir hawq ni maqtaq-aer nya laer par aer mirnae Ersele tiqpov par tawq-awr sher laer nae par bi tawq-aq lawq. Par tawq nar, aqyawf Ersele nae tawq taef maqmawr lar nga laer ya sanq kawr nga laer ya dawq tawq nga laer par aer-a lawq. Kar nar aqyawf par bi sanq kawr nar, aqyawf baw-ur bawma gar bi caw tser nar aqyawf bawma khoer jir, siq dovdov-aer pen lor kavpawr nga laer aer-a laer lawq. Kar nar par bi lavsav-awr tiq par jawr nae lobaq par ir nar, haer maqngeur nya siqli-awr laer par aer-a laer lawq gar, nuima nuikhawf-awr gar yawluv luv laer puq lar puq lar jeq ghae siq mir-a laer par aer-a laer lawq. Noeqmq dov nga laer tiqjeq nargawr taef maqngeur nuq laer par noeq maqaer lawq. Par ir-awr nae, sanq kawr ngaq nar, par bi Ersele ir maq gardeuv nuima sanqpawf sanqcanq mr-a jur jur ghae nga laer lawq. Kar nar mawq-awr yaq khoer lar nae-euq Ersele tawq khoer hawngae aqyawf-euq saqcanq-anr gar marle seu mawf-eu jeq nga laer aer nya lawq. Marle nar nga laer khoermirnae puq lar mirnae yawshaq nga lavsav laer aer-a lawq. Teumirnae pyurshuir myawqganq ghoer nae maqlavsav nya, yaqsiq tsawrganr ghoer nae jir maqlavsav nya nuq-aq laer aer-a. Kar nar nawr peuq-aq, nuima ya lavsav nga de laer aer-a yawf nar lawq. Teumirnae mawq-awr jir ghaq jir, mawq-awr yaq jir lar lar-euq, nawqda maqbi tawrlar ma ni maqbi nar maqbi gawr ni aqjox janr nae yawtsuf tsuf-aer yuf-awr yawshar shar yuf-awr bishir-eu lawqmeur khoer ghawqmya jeq nae navnaeq nae dzaqghaq lawqmeur jir ghawqmya jeq bifnaeq-a lawq. Teumirnae aqyawf dzaq-awr nae aqnar nar maqteuv ni jawr nya khoer nar mawqfiq laer kur-aq ni dawq lawq. Teumirnae mawqfiq teu bidzaq nar, aqyawf maqnar nya laer heulof yuf nya nya laer aer-aq ni dawq lawq. Teumirnae aqyawf dzaqghaq heu har dzaq khoer keuvni mawq-awr nae aryamq aertaq lof-aer nawqda nar bala ngaq siq nae khof siq teuganq kaq-anr arsaq saq nga laer aer-a lawq. Teumirnae ngar jir jancoer mq jancoer laer-euq, heulof narhaq narhaq-aer jawr ma ni dawq lawq. Narhaq narhaq jawr-ir kawr ghoflar nar ni, dzaqghaq jir mawq har-aer lof-aer bidzaq dawqjir nar nawqda maeq-eu nya nar, baeseq jur-awr nae, Nawqda baf yur nae beufle nya taef-a laer mirnae tov beuf beuf-aer tov dzaqdzaq-aer bijawr ma lawq. Teumirnae yawf-anr tsov lawqmuir nae hawqdzaq lawqmuir caf naeq laer hawq yawqyaeq lawqmuir-awq. Maqdzaq nya dzaq-anr nar kuqbyan-anr ngeur nya laer maqsiq-aer, aqjeq jeq-aer maqsiq-a lawq. Teumirnae ngaeqghae-eu garkawv nmr hawq teunav taf maqdzanr nya laer nya mae lawq. Teumirnae mawq-awr jir-aer yawmaf aqjeq jawr tsuf aqjeq janr hawq maqpar janr nya ngar, yaeq-awq maqyaeq jeq nya ngar laer mirnae teumirnae, bof bofma ha dawqtawvluf, arhu ba dzeur ngae jir-aer yawq ya saeqteq lawqmuir tov-aer ghawqmya jeq pyeuf kawr mirnae khoer, ghawqmuir aqnyiq ler taq maqsiq laer nga lawr. Ghawqmya jeq lawr soer uqsoer ngaq ardov dza lof aqyawf ni yapir-awq dawr haw jirbaq dawr haw ghawqmya jeq-awq janr-eu mae lawq. Aerkhawf aqyawf nar ni Yeqsur Kali geuflar nar yawqjeq navluf byaerdzae-awr nae, aqyawf daefjeq daefkawv-eu gar taq daef caw taq mr caw laer aqyawf-aq mirkhanq saq-a mirnae, zaqdeuq-anr yawsanr jir-anr maqya bosav garguv maqya dzawr garguv mirnae, dawrjawr nae saq-aer laer aer-a lawq. Teumirnae khoertav khanq-anr dzawr-aer nar aqyawfmaf guqlif baf-eu jeq-aer geuf laer jav-a jeq lawq. Heulof sar smq maqya dzawr-a jeq kanr jawrgar gheu le mirnae nyi dawq lawq. Teumirnae jirbaq dawr yakhawf yapir dawr tov-aer gar nar, yaer-awq maqya geuf laer heulof-aer dzeur-ir nae dovle-aer nae-euq aqyawfmaf baqbawq deuq nae tiqkawv lof-aer yapir-awq muir dar dov-awr nae-euq, heulof-aer zaqdeuq cu huiq naeqlaf-a lawq. Teumirnae aqyawf jir ghawqmya jeq maeqnaeq mae lawq. Teumirnae aqyawf doer-eu jeq aqyawf mr-eu jeq-eu gar taq dzawgeuf laer nawmaf mirkhanq yawshar daefle mirnae yawshar shar daef-awq. Aqmr dzaq khawf dawr nar nar maqdzaq mqdawr maqya dzaq-a laer-eu, aqyawf nae dzawle yasiq tsawrganr maqjav mirnae lawq. Siq ardov deuq aer lawr lafgeuf miqtser-awq muir tov-aer maeqnaeq-a lawq. Khoernar ngar nar ni, mirkhanq lawqmuir-awq can-ir gar lawqmuir mr-ir mr-ir can jir, ngaqpyaq maernmr nae nar can jeq jeq ghaq laer nya mae lawq. Teumirnae taqbawq muiq deuq le, taqbawq muiq-anr smq pov-euq pov le, กรุงเทพ meuq ภูเก็ต deuq har ngeur gar ชลบุรี can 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 ghawqmyanr can khof laf-a mirtsa irkanr ghoflar nae Jarlif dzaw-ir-awr nae-euq, Miqyaer gar mr-eu laer noeqpov noeqpar nae lawr, ngaq ardov laer tiq shar nga laer tav nae mrluf-eu tser khof jeq nga-ir dawq teu nar Miqyaer guiqlanq pyeuf mae lawq. Maqngeur nar, mirtsaq siq garkawv-anr taer can lawnmr hawq jawr yawlof mawqbaw-a lawq maqtae mir nya-a lawq. Teumirnae aqduimaf arsaq saq ngae keuv yir jir ngae keuvni, Miqyaer maqsiq nya nar hawq aqdui yir smq laer nya mae-a. Teumirnae ngaq da jir guiqlanq huiqdui dui ma laer nae mawf mir-a lawq. Kar nar yawkeuv taq saqlaq saqma aqyuif aqnyir, aqyuif aqtsu mae-aer dawqpae garmanr jawr deuq mae-aer yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf-a lawq. Guiqlanq huiq Ardanq bae ma laer tsafdzoer taq-euq lafkhoer aqduimaf yawkeuv-eu ma. Khoerlof durni, tiqnan aqduimaf khawf ni-aq, aqbawr dzeur za laer mae lawr, dzeur ghaq laer laf, dzeur ghaq, aqbawr dzeur ghaq yawf shir-euq mirnae, aqduimaf-euq gar tsafdzoer taq-aer nae oe-euq ma. Tiqnan aqduimaf khawf ni-aq, Miqyaer nae tsafdzoer taq-euq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq partsanr khoergar tiqnan aqduimaf yawmawr dzoeqler ma. Teumirnae aqyawf daefzir lafkhoer ja ngae tiqjawr arlawq shaq-eu zanq lafkhoer khawf ni-aq, aqyawf Miqyaer zawr gaq-eu aqda tiq ghaq nya laer siqlar nya. Khoeruqtaf Miqyaer-euq paw tsuif shir-eu, teu baqda mirnae iqnan yawf aqnyir deuq arlawq, iqnan aqduimaf nae tsafdzoer taq-euq, iqnan aqduimaf nae arpyar daqtaq-euq, iqnan aqduimaf Yeqsur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-euq arpyar uqdzan khoer-aq, tiqnan Yeqsur Kali naeq-aer khawf mawrdzoer hawr nae aqdui-euq aqda aqma aqpiq aqbawr deuq nae khawf yamawr dzoerler-eu arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Teulof durni iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawf aqnyir deuq arlawq, ngar yawqjawr navluf aer keuv ma tsawrhaq shirgar lawr. Iqnan aqbawr dzeur ghaq-euq bafki-eu 79, ngamaf-euq duqtanq nymr-aq barle tirbar tsaq-aer maqsiq dae lawr. Panav saqlar-euq 79 uqtaf-eu lawr de. Nawmaf-anr khof-eu deur laer maqngeur dae lawr, khaqzor mawf nar zeur-awr nae. Teumirnae iqnan yawf aqnyir deuq arlawq, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nar, โรงพยาบาล ir, ธนาคาร ir nar, bafki-eu za mae arlawq. Nawr hawr nae ngar jir ni วันนี้ที่รอคอย, tiqnan aqduimaf-anr keuvlar mae. Tiqnan aqduimaf-anr keuvlar mae. De, maqcaev dzeur nya. Teu baqda mirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqyuif aqnyir deuq arlawq, caev cae cae-eu lof dur nga. Ngar gaq vir มาราธอน lawr. Tiqghaq nav nav 100 maer, 200 maer, 300 maer, 400 maer laer caev mae. Dawqmuiq jawrsar dov ghae nae ir-eu mae arlawq. Iqnan aqbawr-euq daefzir 79 khof, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laer teu nar, yawawq nmr-aq maqngeur ya arlawq. Teumirnae Jarlif lafkhoer aqjeq naeq-aer daeqcaev taq nga laer nar, Jarlif lafkhoer tsawrhaqzaq zarzir-anr daeqdzaq taq-eu jeq arlawq. Jarlif ardeuv nar maqgeu dae ya lawr, aryamq myav-ir nga lawr. Jarlif lafkhoer daeqcaev taq-eu nar, aqduimaf-euq daefzir ghaq saq ghawr lof-aer dur mae laer nga. Iqnan aqduimaf-euq daefzir-aq, navsmr lof-aer dur mae laer nga. Arma uqma kaq-anr dzeur yaf ngae, lawqzor laer kur tiq ghaq navlar. Navlar nar, haeq laer aqyawf lawr, nar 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 lawr. Aqyawf nymr-euq povka khoer yapyawr laer yabyawr ghaq nar, ghofler ma de aqyawf laer. Ghofler khoer shir-eu lawr shir-euq nar, nar tiq ghaq maqjav-eu sarjan coer-a tov-aer arlawr. Nar aqyawf naeq-aer paqdzan dzan dzan jawr dawq ngaeq-aer jawr. Aqyawf nymr ya pyawr maqya ngaq siq-aer maqghofler siq laer arlawr. Ngar tov jaeja jawr mae maqghofler siq laer arlawr. Tiqkhaeq par dzeur nya laer-aq lawqzov laer kur-eu ghaq. Aqyawf nymr povka, aqyawf nymr-eu khaeq khoer yapyur yabyur dzeur maqde, ngar ghofler maqde laer nae shir-aq le arlawr. Zanqler mya lor. Teumirnae heu nar, maqjan coer paq-aer ghae-eu, yapyur yabyur-aq nga laer nae tov lor ghofler maeq aqyawf arlawr, shir-euq mae arlawr. Aqsiq aqbawr dawqtsaev aqjox ngae yaq-eu saqlar gaq-awq. Ghofler maqli de laer mae laq. Tov-aer nae aqmaer tserkanr jir zur zur lar beu-a lawr. Aerkhawf ni lawqzawr ghaq hawlof nar-eu ghoer laqkhaq caer caer, yapyur yabyur-aq nga de ghofler ma-aer nya-aer shir-awr. Gaq tsawrhaq daq daefzir arlawr. Teumirnae jir lafkhoer boftaq lof-aer naqshmr lof-aer saq lof-aer yufma ma lof-aer dur mae laer nga de. Khoeruqtaf aryaer lof dur mae laer heu nyoeq-ir mae arlawr. Aqdui car khawf ni arlawr. Aqdui-euq zir arnavni car khawf nyoeq-ir mae iq aqnyir deuq. Zaqmiq aqbur arnavni laeqmuiq taq-aer can khawf tiqnan yamawf-ir mae arlawr. Lafbui mirkhanq-anr shir-a ha-aer laer kur gar aqbur tiq ghaq myavpyawq khawf ardzaeq laeqmuiq-euq mirnae, computer maqnoeq taq nya nga jer. Saqkaeq nar maqpaq. Ardzaeq laeqmuiq dzeur taq-aer nae arlawr. Nar zaqmiq aqbur-aq khoer laeqmuiq taq-eu khoer, pyav shawr jir nae siv shawr jir nae maqngeur nar, aqyawf nar saqkaeq ngae khoerngae hawr paq-aer nae oedov-aq jer. Miqyaer nae bifnaeq navmaer, Miqyaer nae bifnaeq ma pyawq-awr maqkeuv bya arlawr. Arnav laeqmuiq taq-aer can-awq-aer ma. Teu baqda mirnae iqnan yaqnyir deuq arlawr. Teulof durni iqnan aqdui ha-euq daefzir aqjox dur ler nga aernar, yacmr lof-aer dur mae laer nga. Tiqghae tiq yamq lafkhoer taef, aqbawr soeqjaq mya arlawr. Aqyawf zaqdeuq khawf ni-aq, ghaqzawr khav aqda tiq ghaq, ghaqzawr byan tiq ghaq pyeuf mae laer. Aerkhawf iqnan aqbawr aqyawf de, aqyawf ghawrmawr yacmr lof pyeuf-eu mir-aer, hawr nae aqduimaf gar jawrluf deuq khawf yacmr lof pyeuf-eu mir-aer, tiqnan aqyawf lof-aer keuvlar-eu yawduq yawcir baw mae arlawr. Miqyaer nae bifnaeq naeq-eu lafsawq pyeuf-a de. เป็นของขวัญจากพระเจ้า Nyiq jeq tiqjeq, aqdui safghawr nae daef yadaef luf-eu heu nymr keuvni-aer ma nymr keuvni lawr. Miqyaer-euq guiqlanq mae. Miqyaer-euq guiqlanq taqngae yawqnan navluf aqduimaf safghawr keuvni aer ma. Smr jeq tiqjeq, aqjeq nga aernar, aqdui Kalizaq Yeqsur jan-eu mir-aer noeqtmq duq jav ma. Tiqnan aqbawr nae khawf yamawr dzoerler-awr, aqdui maeqhu nae shir deuq nae khawf yamawr dzoer ma laer heu-aq aqduimaf noeqtmq taq-eu nuima sarlaev ni ghae-eu aqdui ha jan-eu tsawrhaq deuq-anr lavsav luf-eu yawqghaq nartav Miqyaer bosav lawr. Yapi heugar jawrlar nar yapi dar-ir-aq, lawrpuq-eu yapi dar-ir-aq, yapi dar duq-awr. Nar nganyaf nar heugar jawr nae dar-euq-aq, heugar jawr-euq nae dar nga laer aqkhoerba khoerjeq-anr dirlawr seur guiqlanq huiqma-aer ma-eu kawv-a. Teugar bavya-anr teugar lafbui bu tiqpov jawr-a lawq teugar. Gartaf paw le dav nae naqgawr ghawv li tsaev dzeur nar, teugar le dav nae lafbui tiq ghaq jawr-a. Khoernar marmar ni aernar, Kali ngar, Kali gar nae khof nan armur lanr maqsiq laer noeq le-aer lawq. Armur khoerjeq jeq laer japav ja maqngeur de. Aerkhawf ni, khoergar jawr nae dar-ir-euq khoer guiqlanq shar shar-aer, aqyawf nar jaghaq maqbi dzaq le-aer nawr saqlaq khoer-aq, nawnyaf darnya nar dar, maqdarnya nar-aq ni nawnyaf dar jar. Jaghaq maqbi dzaq de, Yeqsur Kali khoer taef ma laer aer mae, aer lof-aer ngeur mae. Nganyaf-ir nae guiqlanq shar naeq ma, guiqlanq shar naeq mae. Nawnyaf nuima keuv-eu lafkhoer yapi davle nar, Yeqsur Kali nawnyaf-anr bi ghaqler taef-a. Aer lof-aer, nganyaf smq nan jawr-eu taef-a de. Nganyaf smq nan jawr-eu taef-a, heugar jawr nae mqbar daef mya tsuif-ir laer, heugar jawr nae uqcuf-awq maqdui nya-eu taf. Uqcuf-awq maqmuiq-a gar jawr nar, aqjeq mir uqcuf maqmuiq-a nar, luvboeq ur-eu uqcuf teu-aq aqduimaf kuqdav nae maqdui nya nga dawqtawvluf lawr. Uqcuf dawr-eu dawqtawvluf, naqbu dawqtawvluf, nerhuq ni nerjir-awr, teugar uqcuf caf buir-euq muircae teu dawqtawv dzaqpaef jir nga nawr. Khoermirnae aqduimaf uqcuf dzuif-eu maqmuiq mirnae maqjawr nya nga, uirkanr ghofler nae davle ma tsuif-aer laer-a. Or, aqcaf-anr naeq ma. Mqpar geuf nya nga laer ngaq cawq-a maqjawr nya-euq taf, uqcuf maqdzuif mir maqjawr nya jeq laer, uirkanr ghofler nae davle ma. Her nawnyaf teumya nan mir maqkhawf lar, uirkanr ghofler nae nawq-anr yamq bif laer-a. Aerkhawf nganyaf noeqtsaev taq ma laer, aqyawf aer-eu mirnae, aqyawf par aer-eu mirnae ngar par shar ler ma. Nganyaf noeqtsaev taq ma, nganyaf-anr pyaeq-aer bi ghofler naeqlaf. Aer lof-aer ghoflar ma. Ghoflar nganyaf heugar uqcuf-aer heulof nymr lof maqmuiq beuq khoerba gar jawq-awr uqcuf tsofbif tsof taq-awr nae uqcuf jaqmyawf-a de. Uqcuf tsofbif tsof taq-awr nae, khoergar uqcuf dzuiqdzuiq-aer dawqcar car car yawqjawr nav kuq kuq kaq kaq yawqjawr nav tuq tuq taq taq-aer uqcuf shaqshaeq. Ircuf nae maqngeur nar yapir deuq maqcuf-ir nya. Aqnar heulof shaqshaeq-aer jawr nae, tiqkhaeq nar dardov-eu taf nar, yapir dar ngae heugar tiqjeq aermawf-eu tiqjeq-aq, yapir dar nae uqduq nar jav ghaq taqtsaq. Yapir dar nae yapir taqguq. Yapir dar ngae yapir-euq jav ghaq taqtsaq. Yapir-euq jav ghaq maqdzaq taf nar smq nan mawr-euq dzeur shaw mae. Yapir-euq garkawv-aq, aerkhawf ni shaq nar, aqkuir aqlaf nar teu, bala smr siq shaq nya. Heu nae maqghov dzeur coer-eu tsawrhaq nar, yapir uqkhof-aer mae gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer maqghoe tsawrhaq deuq nar. Teumirnae, nganyaf heulof jawr nae, uikanr jawr nae dardov te. Heugar jawr deuq ngamaf cawq ngaq yapir dardov deuq-aq, dzuiqjeq yapir dardov nya nar aqkuir tser maqdzaq laer daeq-awq ghawqmya janr mae. Aerkhawf ni nyiq nan haw ngar yapir pir nae cawq ni yapir maqdzaq. Teumirnae, heu aqjeq mir heulof ghae lar nar, Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur maqghoe tsawrhaq gar hmq maqmr pyeuf nya. Teumirnae nymr, iqnan aqnymr shawq-a teugar yapir teugar, yamar pi taq-anr nae jawr nga daqha taq luf maqde teu ngamaf gaq-a maqngeur, ngamaf mr-eu maqngeur, ngamaf tsawrmyanr taqbi cawv naeq-a. Aqjeq mirnae nar ngar heugar li ur nae, yapir-eu garkawv gar dar-euq taf nar, pu lafkhoer daeflar-euq tiq ghaq, jawrlar-euq tiq ghaq, aqsurghaq jawrlar nar aqsurghaq yapir maqdar nar, yapir maqdar nar heugar maqbi jawr. Dartsaev taq, Miqyaer lafkhoer dawqma sarjax zaqtaq javle. Aerkhawf ngamaf zir jir nar, narkhan pawdzer heugar daef davle heudeuq, nawmaf heugar jawr-euq paq-euq ma deuq-anr nawmaf maqghaqler nar nawmaf taef mae de. Ngaq zir lawnmr-aq lavlaw taq-ar tae, aqbawr zir lawnmr-aq lavlaw nae de dzeur-aq nga. Dawqma sarjax zaqtaq-eu jirbaq dawr-eu hawr, yapir dawr-eu, yapir gaq-eu heu nar, Kalizaq-eu uqduq tanqnymr-euq lafkhoer ngamaf sartav kaq-eu gar jawr-eu deuq, aqjir tser mar ngae, jirbaq mqbi tiqdav aertsaev taq-euq jav le. Iqnan jirbaq mqbi dawr nga laer ngae taqnoeq shaq aqyuif aqnyir deuq de. Ngamaf maqbi dawr-aer taq-euq mir-aer, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu baqdanae, ngamaf dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, nawmaf-anr maqbi dawr-awq ngamaf maqshaq dawr, nawmaf-aer ngamaf-anr maqbi dawr-awq ngamaf-aer maqshaq dawr tiqjeq lawr. Heudeuq garkawv nar, aertsaev taq-euq lof-aer jav mir-aer, heugar jawr nae jeqgaq taq gaq laer aernaeq laf yawqghaq navluf-a. Jeqgaq gaq nar heu taf-aer bidov ma laer yawqghaq navluf. Aerlof-aer heugar jawr-eu tsawrhaq jeqgaq maqgaq, yapir-anr maqdawr yawqghaq navluf lavpar jir mirnae, danqbae lar-euq tiq khof nae, iqnan keuvni garkawv hmq muiq-eu aqsur ghaq nae jawrnae muiq nga aernar, Miqyaer Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu baqdanae muiq nga de. Maqngeur-eu taf nar aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-anr ghoe ngae tiqjeq maqghaqler nya. Tsawrhaqzaq-anr ghoe nae tiqjeq maqdovler nya. Heu baqdanae iqnan gar narkhan pawdzer caw tae-aer tsawrhaq dawqtawvluf Jarlif lafkhoer aertaq gar haw nar, nawmaf aqcawq guiqlanq-anr noeqmawr laer, aqcawq guiqlanq-anr noeqmawr. Tsawrhaq-euq ghaq gardanr maqtsoeq nga laer ghae taqhaw. Aqbawr gardanr maqtsoeq nga laer ghae taqhaw. Aerkhawf nawmaf nae gar mr taq gar haw nar, yawmuiq nga laq laer khoer, nawmaf daefcaw-eu taf nar hawmawr nya nar, aqcawq guiqlanq-anr noeqmawr laer aer-a. Saqlaq deuq nae maeqnaeq gar guiqlanq-anr noeqmawr laer aer-a. Tsawrmawq tsawrkhav nae sheuqmaeq gar nae daefcaw-eu deuq mrcaw nya nar khoerdeuq-anr noeqmawr aer-a. Kavnav maqnae maeqnaeq gar uqtaq uqkaq uvlanr lafkhoer jawr nar, yawzeu bawr nae jawr nar, yawmuiq nga laer, nawmaf khoer-aer aqcawq guiqlanq-anr noeqmawr laer aer-a. Tsawrhaq yadzaq lar-euq taf nar, yadawr lar-euq taf nar, jawrnya lar-euq taf nar, aqcawq guiqlanq-anr maqnoeqmawr mya jawr-a de. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, pu lafkhoer jawr ngae saqlaq aerdawq narhaq, pu tsov daedzanr aqyuif aer gar narhaq, Yeqsur Kali aerdawq narhaq, heu nar muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf kaq shuir lof-aer myavtaef-a. Kaq shuir lof-aer ardzaeq myavtaef-a. Kakhof-eu tsawrhaq-anr aqduimaf yamawr ngaejawr, nuima lof-aer arnavni hawmuiq-a. Ngar saqlaq jeuq pyeuf-eu, saqlaq shir-eu aqda lawr, zanr sanrkhof janr lafkhoer, ardanqbae gharduq tiqpov guiqlanq shar mawf mya lawr. Baqda mirnae, iqnan aqduimaf lawr, nawqha aryaer geuf-eu laf, mirtsaq geuf laf laer. Aerkhawf ni ngar nar, saqlaq tiq ghaq nae maeq-eu gar noeqdzoer, Miqyaer bae ngae nar aryaer nae maqbae-a jeq. Mirtsaq nae bae-euq mirnae, mirtsaq yadawv anr-a laer-a. Nar mirnae ngar khoerngae nae nar, aerlof ngeur nya laer lawr, heu ngar ngar ngaq-euq sanqtov-a lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer mirtsaq mirnae bae laer beu-a lawr. Nar heu mirnae ngar nar mirtsaq laer ghoe. Aryaer nar, yawkhav-aer maqni yawm laer ghaq ni heu nar beu yawlaeq laer maqngeur nya de. Aer doe naeq taef lawr lawr. Laer ngaq ha jan-eu ma. Khoeruqtaf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqbawr-euq ghawrmawr khawf, aqyawf daefluf ngae khawf, Miqyaer nawr jawr-awr nae bosav-awr nae, aqyawf shir-euq tur mirtsaq panq nga laer-aq, daef-eu saflar maqnar maqgawr maqshaq maqzanq-eu nuisar za-eu mirkhanq-anr nawq-euq bawkhanr lafkhoer jawr mae laer ngamaf noeqtmq luf-eu ma. Mirtsaq panq-aer nga bawr de.